Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. To those who didn't subscribe to my channel, please subscribe to my channel. Ke tlo re kepa izingane zesithembu ke bone tirelo a botsisha mpumelelo gore a ikaba ile gore se diragaletseng buyo ke se ya kgahliša na o swanetše gore a be le peace le buyokase yena le buyokase ba dule fase ba boledišane e ba tlo tšwa go bona gore ba boelana ba ratana goba ba sa ratana mara se swanetše gore se be gona ke gore go swanetše gore go be le peace gomme re bone Mpumelelo yena a di defend a bolela gore tirelo o tla ba dirile eng gore Mpumelelo yena a feleletse e le gore o mo dira se e leng gore o se dirile Buyokase se bontšha gore ge tirelo a ka dira tše e leng gore Buyokase o di dirile gore le yena o sa tlile go kwešiwa bohloko bo e leng gore Buyokase o bo kwele so taba gore Mpumelelo a ke defend a se be a emela taba a kgopela tshwarelo go Buyokase le ge e le gore ba ka se boelane ke bona e le gore a se yona ene Buyokase o boletše gore o tseba Mpumelelo gore ke motho wa mohuta mang Mpumelelo a ka se kgopele tshwarelo ge a dirile motho nto o no gomola bophelo jwa tšwela pele jwale ke bona e le gore ge e le gore o tlo tšwela pele ka ona mokgwa ge a dirile dilo tše e leng gore di kwešitše motho o mongwe bohloko a se kgopele tshwarelo a ke bone gore o tlo fihla kgole le bona a bona basadi ba e leng gore o nyaka o feletse e le gore o a ba nyala ka gobane o re o nyaka wa ga e se tempo mara ke bona e le gore se ya mo palela ke bona e le gore o postile a na le tirelo ba thabile le ba babedi matšatšinyana ke sa bona a posta a na le Nosipho seo se ra gore ga na le ke nagana gore ga na le Nosipho mo e leng gore o gona ka gobane ge a na le motho kgauswi le yena o posta dilo tše dintšhi ka yena so gore ge a thoma e kwa lerato ka mo a futhumala o sa tšwela pele ka se e leng gore ba se dira ga a sa ya go bona ola o mongwe mara ka ge e le gore Nosipho a se le kgale gore yena o tla boniwa mohlomongwe le ge e le gore a ka se boniwe go swana le ka mokgwa e leng gore Buyokase le tirelo be ba lla ka gona ba re ge a ka humana lerato mo gongwe ga a sa bonagala o tlo no dula mo sebaka se se telele jwale ge a kgoditše lerato le lemsa o a futhumala a se tlhele gore o gopola morago gore ke kae o no dula mo e leng gore o dutše gona a ipshina ka lerato la mo e leng gore o tla ba le gona e nngwe taba ke gore Sne o boletše gore papa ga go bona o kare ke thoe ge Sne ya kwatile o ntšha mantšu e leng gore ga se ona pele ke re Sne gore o swana le papa gago ka gobane papa gago ba bolela gore Maqele o no swana le ge e le gore ke finishera ka ge e le gore ga o na le mošomo e leng gore wa o dira ga a bereka ga dire selo ba Moseleko mo direla dilo tše dintšhi go feta basadi ba le ka mokana ga bona ka ge e le gore basadi ba le ba iperekela dilo tše dintšhi ba itirela yena o ba thuša mola le mola jwale ke re Sne o nyakile go swana le papa gago dilo tše papa gago a di bolelang Sne le yena ga šetše a kwatile le yena o ntšha mantšu a go swana le a papa gagwe ke nagana gore papa gago le yena a ka se makale ka se e leng gore Sne wa se dira ka ge e le gore le yena wa tseba gore maitshwaro gago ke ya mohuta mang o tla no mmotša gore se a swanetše gore a se dire ke gore a hlomphe papa gagwe le Maqele ke nagana gore o tlo mo kgalemela mmotša gore ntho a swanetšeng gore a dire ke gore o swanetše gore a hlomphe papa gagwe a hlomphe mantšu a e leng gore wa ntšha ge e le gore wa bolela gape le gona ke maketše gore ge Sne a bolela gore go ne le batho ba e leng gore ba phela fake life e ka be le gore o bolela ka bomang o bolela ka bo Abonkwe le Bompilo goba mang ka gobane this time a se ra bona e le gore o blame Abonkwe not Abonkwe a senke ra bona e le gore o blame Mpilo ka selo mara re bona e le gore o bontšha e le gore ga a kwane le Abonkwe o re ge e le gore Abonkwe gona yena o tlo phela e le gore o a nyama o feletse e le gore ga botse jwale o bontšha e le gore Abonkwe rena re mmona o kare ke motho e leng gore o lokile mara dilo tše e leng gore o di dira Sne di bontšha e le gore ga di kgahlise ka gore le mokgotsi a Sne o boditše Abonkwe gore Abonkwe o swanetše gore o emiše ka dilo tše e leng gore wa di dira o theeletše Sne ge a bolela le kgone go boledišana jwale ka bana ba motho le ge e le gore Abonkwe o boletše gore ke eng se e leng gore ke swanetše gore ke mo theeletše ka gobane ke rile bolela ga se a bolela selo o no tšwela pele a sepela jwale ke eng se e leng gore wa se nyaka ke eng se a nyakang gore se tlhalosa nka ba tlhalose be re tlo bolela gore ke eng se e leng gore wa se nyaka Mpumelelo yena ka nako e le gore
ba nyakana le Sneo sepitše ga a bonagale. Mpumelelo o boditše Tirelo gore Tirelo tla re sepele re ye go robala, mara ge a fetša a lebelela Vuyokazi. So go ra gore deep down o ka no kgwetša e le gore o sa mo rata Vuyokazi, mara pride ga e mo dumelele gore a ka boelana le Vuyokazi ka ge e le gore Vuyokazi o mmotša gore a se ke a ratana le batho ba ba itšeng o na le mabaka mfang ona a mo kgethela gore a ratane le bomang, a se ke be a ratana le bomang, ga a nyake gore a ratane le banyana ba e leng gore ke ba bantšhi. Mola e le gore Baba Mseleku yena re bone e le gore o dumela go ntšha patela di-damage tša e leng gore ba di dirile Nompumelelo. Mola e le gore Baba Mseleku o boletše gore ge Mpumelelo o mongwe wa magare ba e leng gore o ratana le ona a ka ba pregnant, o swanetše gore a mo lobole. Mara jwale ka ge e le gore dilo di changitše, a re tsebe gore Baba Mseleku o changitše jwa ba feleleditše e le gore ba go patela di-damage, ba go kgopela ditshwarelo ka gabo Mpumelelo. Mohlomong Baba Mseleku o nyaka gore o duma ge Nompumelelo a ka boelana le Mpumelelo, ba feleletše e le gore ba ratana e ba ntwete. Mola e le gore Baba Mseleku o boletše gore yena ga a nyake gore ngwana o mongwe from outside a tla golela ka ga Mseleku, ka ga ba lla ka bana ba Sneo gore Sneo ba le bana ka motseng wa gagwe, ga nyake gore bana ba dire bana ka motseng wa gagwe e le gore ga se ba nyalwa. Mara bana ba Mpumelelo o na le bana ka ntle, a se ya nyala batho ba e leng gore o ba file bana. So o tlo patela lobolaneng, o tlo dira neng dilo tšeo ka ge e le gore ge Tirelo ba moiša gore o patelela batho ba bang dilo tšeo, mara bana ba gago bona a tsenke wa ba direla selo. Ke nagana gore o tlo dira tše di kaone for bana ba gago ka ge e le gore o kgonne go direla Nompumelelo dilo tše di kaone. Mohlomongwe yena Mpumelelo o tla nagana gabotse a patela di-damage, a lobola le yena Tirelo ka ge e le gore gane jale Tirelo ke yena a šetšeng e le mamkhulu. Mpumelelo o ba tshepišitše Nompumelelo gore o tlo mo dira mamkhulu, a tshepiša Vuyokazi gore o tlo mo dira mamkhulu. Gomme ka mokana ga bona ba feleleditše e le gore ba kgaogana le Mpumelelo ka ge e le gore Mpumelelo dilo tša ba tshepišitše tšona ga di dire. Jale ke tepotša gore ke eng se e leng gore o tlo se tshepiša Tirelo, gomme ge a fetša a se tla se dirana e ka ba e le gore o tlo tšwela pele a nyala Nosipho as a first wife, ka gobane ba re ke le virgin, gomme Tirelo a tla ba second wife goba Tirelo e tlo boa bofao ka ge e le gore Mpumelelo a ka se kgone go dula le bona e le ba babedi fela, o swanetše gore e be ba 7. O rile o felela go 7, ga a fihlile go 7 ke mo e leng gore yena o tlo feletše le gore o kgotsofetše ka batho ba e leng gore o ratana le bona. Jwale re tsebe gore lobola ye e tlang go tlo thoma ka yena Nosipho goba Tirelo o tlo tšwela pele na. Tirelo ga le jelo o thoma go bona gore ntho e Vuyokazi ya kwele bohloko ka yona le nna e ka no tle ya direga, mara re a bona ba tšwela pele ba ratana, go ra gore mohlomongwe Mpumelelo o kgonne go lokiša diphošo tša gagwe tše e leng gore o di dirile. Tirelo o dutše le yena fase a mmontšha mola le mola ka ge e le gore Tirelo o bontšha e le gore o hlalefile, o hlakaniphile, o kgona go bonela dilo pele, o kgona go bolela go feta Mpumelelo. Mara ge a ka tla thoma go molaola mmotša gore a se ke be a ratana le bomang, a ratane le bomang, ke mo e leng gore o tlo thoma go lwa le Mpumelelo. Mpumelelo a thoma go mmotša gore a boele morago ka gobane yena a nyake mosadi e leng gore o tlo molaola goba o tlo mofa maele ka saeteng la banyana ba e leng gore o tla ba ratana le bona. Ke tšona tšeo tša Izinganisa Tempo. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Lerato ke leo. Tada.